Пая кӗрсе улталаннисене укҫине каялла тавӑрса параҫҫӗ. Ку Шупашкарти Гагарин урамӗнчи пиллӗкмӗш позицинче хваттер туянакансене пырса тивет. Ҫурт ҫӗклеме янӑ нухрата вӗсене туллин саплаштараҫҫӗ. Хӗрринчен инҫех мар хваттер илсе мӑнуксемпе савӑнса пурӑнасшӑн пулнӑ. Анчах ӗмӗтленни пурнӑҫа кӗреймен. Разия Рыжова Чӑваш Ен тӗп хулине Екатеринбургран куҫса килнӗ. Унти хваттере сутса Шупашкарта ҫӗкленекен ҫуртра пая кӗрсе пурӑнмалли вырӑн туяннӑ. Ҫапах та шанни тӳрре тухман Разия Рыжовӑн. Подрядчик нухратпа тӗллевсӗр усӑ курнипе панкрута тухнӑ. Гагарин урамӗнчи пиллӗкмӗш позицине 2021 ҫулӑн пӗрремӗш кварталӗнче чӑрмавлисен шутне кӗртнӗ. Кӑҫал пуш уйӑхӗн 23-мӗшӗнче ку объектпа пая кӗрсе улталаннисене укҫан саплаштарма йышӑннӑ. Ҫав йышӑну тӑрӑх хальхи куна ҫынсенчен, ҫак улталаннӑ ҫынсенчен ӗнтӗ ҫак укҫа тавӑрмалли пирки заявлени йышӑнма пуҫларӗҫ. Хальхи куна ӗнтӗ ҫак ӗҫе графикпе йӗркеленӗ. Ҫынсем хӑйсем электронлӑ сервиспа заявлени пама пултараҫҫӗ. Хӑш вӑхӑта ҫырӑнмалли, хӑш вӑхӑтра килме пулӗ тесе. Пая кӗрсе улталаннисен ирӗкӗсене хӳтӗлекен фондра ҫынсене икӗ эрне йышӑнӗҫ. Хальлӗхе 59 ҫын ҫакӑнпа усӑ курма пултарӗҫ. Ҫапах та ку хисеп улшӑнсах тӑрӗ. Пая кӗрсе улталаннине хӑшӗ-пӗрин суд урлӑ ҫирӗплетмелле. Укҫа-тенкӗне малтанхи договор, договор, договорпа мар, хальхи рынокри оценкӑпа, ҫӗнӗ оценкӑпа кутӑн тавӑрса параҫҫӗ. Рыночный цена вӑл ҫав районти территори районӗнчи пӑхса хакпа танлаштараҫҫӗ. Халӗ ӗнерхи куна 12 ҫынна оформлять туса Хальхи хакӗ, значит, улица Гагарина шутласассӑн где-то 70 пин тенкӗ за квадратный метр тухать среднем. Тӳлев миҫе пӳлӗмлӗ хваттер, миҫемӗш хутра вырнаҫнинчен те килет. Амӑш капиталӗпе усӑ курнисен укҫи каялла пенси фондне куҫать. Эппин, ҫемьесем унпа тепӗр хут усӑ курма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.